Yɛn nuäärä go̱o̱rä lät. Mi bä kulɛ nyɔk lat jɛn ɛn bä la̱r jaak. Gua̱ndi̱t cia lär kä duɔ̱ɔ̱r kɛ kä lär kä duɔ̱ɔ̱r. Dee gar kɛɛl mi kul dua̱a̱c kɛ raan kuɛ dua̱a̱c kuɛ dua̱a̱c kuɛ dua̱a̱c ca to̱ŋ diaal töl. Ca to̱ŋ diaal töl. Kä cɛ dual to̱ŋ diaal ya töl. Ca jiök gar gua̱n wa ma gar mar wa ma dhor ŋu dhor ŋu ma käp ti̱ti̱. Kä gar mi dhok gar bär a ma käp ti̱ti̱ ma. Cɛ kä a cɛ bä gar ɛn cɛ kam ŋɛ bä yɔt ŋɛ nɛn thi̱n. Ɛn ya kam ŋɛ bä wun to̱ŋ diaal ŋut yɔt ŋɛ nɛn thi̱n ko cɛ dual. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ bɛ la̱r ji̱. Whether näk yɛ gar mɛ car whether ciɛ näk. Ŋut ɛ nyan nɛ ji̱. Kɔn nuäärä näk kɛ ŋuan wä di kɔn tekä Jubɛ kɛ cikɛ näk. Tɛr cɛ duuthin. Yɛn ja̱a̱ŋ kɔn liɛŋ kɛ thuk mi wä liɛŋ a jɛ gɔaa nɛ cä la̱r yɛ mɛ. Mëë cia na Ga̱a̱c Tut ci Ga̱a̱c Tut i̱diɛn jɔɔy. Mëë cia na Cuɔ Diaŋ ci Cuɔ Diaŋ i̱diɛn jɔɔy te na ko̱o̱r. Mëë cia bä na Gatder Gatder i̱diɛn thiri bula. Mëë cia na Lap Ɣöö cia ci Kɔaŋ Cuɔl alɛ ci Kɔaŋ Cuɔl, sorry, Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ cɛ thi̱n, Kɔaŋ Cuɔl Kulaŋ i̱diɛn thi̱n ca da̱a̱k rɛy ji̱ käny. Ɛn rɛy nuäärä mɛ cia bi dɔŋ cia leader ɛ cia na radiɛn thi̱n mɛ a dap mɛ bi ɛ replace. Cakɔ tekɛ ɣöö kɔn nɛnɛ a binɛ giɛ baba kɛ ɣöö mi cia gar mɛ car cia yɛn bia kɔ dismoral cia yɛn gar mɛ car ci ko̱r kä te thi̱n. Cɛ cuɔ̱ŋ in ko̱r. Cia yɛn gar mɛ car yɛn cia ku jiɛ cia yɛn a dɔŋ bi ko̱r nuäärä kɛ dɔŋ ko̱r a i̱ ɣöö bɛ thuɔ̱k cia yɛn ci ko̱r cɛ cuɔ̱ŋ. Kä ko̱r cuɔ̱ŋ. Cia yɛn a puɔ̱t ka̱a̱ŋ a dɔŋ a mi ruacɛ lɔŋ a puɔ̱t ka̱a̱ŋ kä ruacɛ ba gar mɛ car bɛ betray cɛ lo̱. Bɛ gar mɛ car betray. Cia yɛn a puɔ̱t ka̱a̱ŋ cɛ thuɔ̱ŋ ko̱r kä rɛ thuɔ̱k. My brother and sister, let me tell you, yɛn in kɔn kuɔn wä te mi nɛn yɛn ɛ. Duundan kɛ ja̱ŋ. Bia gɔp, bia gɔp, bia naŋ kɛ dɔɔr, bia naŋ kɛ dɔɔr, bɛ ŋuan bia ben thi̱n. Guɛc kɛn video nä kiɛn guɛc ti lar kɛ kɛn. Bia gɔp, bia gɔp, bia gɔp, bia naŋ. But ci ja̱ŋ bar kɛ dhɛr ti a ti din wuc. Duundan yɛ duɔth kɛ ja̱ŋ Ala Nil. Ko ja̱ŋ Ala Nil kɛ ja̱ŋ Rumbek kɛ ja̱ŋ Warap. Kɛn jɛ gua̱dan jɔkɔ ti kɛn ci duɔth kɛ kɔn. Ja̱ŋ Ala Nil, tɛmɛ nä kä Bor, wänɛ kä nikä, wänɛ nikä. Gua̱dan jɔkɔ ti. Wa kɛlɛ mɛ ŋuɔ̱t dɛ kä kɔn ka̱n jɛ nä luaŋ. Garɛ bar kɛ dhɛl ci ka̱y raar. Garɛ wa garɛ a wil. Garɛ Northern bar kɛ dhɛl ca lat kɛn thi ko̱r ba tɛr. Jɛn kualɛ wä no̱o̱n kualɛ go̱o̱r tɛr cuɔ̱ŋ ba mar yɛ ruac. Ba garɛ bin tiɛ ba kulɛ replace kɛn. Ba gua garɛ Warap ba kulɛ, ba gua garɛ ba Northern bar kɛ dhɛl ba replace kɛn garɛ bin tiɛ ti kɔn ni ca kuany tɛr cuɔ̱ŋ. Kɛ cɛ bɛ lan thok duel kɛn bin tiɛ tɛr cuɔ̱ŋ kuany thun duel diaal. So ɛ kɛn nɛnɛ ba garɛ bar kɛ dhɛl ko̱ny garɛ bar kɛ dhɛl ca ko̱r ya lo̱o̱ kɛn. Ci garɛ bar kɛ dhɛl ca ko̱r ca lo̱o̱ kɛn. Gar kulɛ tɔ̱ɔ̱c mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, Gabriel tɔ̱ɔ̱c kul mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kuäär, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ gar maar. Ca ko̱r ca lo̱o̱ garɛ bar kɛ dhɛl. Kualɛ go̱o̱r tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ɛ kɛn kɔn ba rɛy lɔkä ba wä da̱k kɛn tɛɛr cuɔ̱ɔ̱ŋ ba rɛy Pangak ba gua̱k ganɛ bar kɛ dhɛl ba ku replace kɛn. But ca liŋ a gar bin tiɛw. Ko thiaŋ ca na wä na kɛn. Mi ca na wä na kɛn ja̱a̱ŋ. Ca ŋa̱c ni wä ci gar bin tiɛw ci kɛ la weak. Ca ŋa̱c ni wä ci gar len ci kɛ la weak. Ca ŋa̱c ni wä ni nɛ gar, bi gar bul bi cuɔ̱ŋ kɛl. Ci bul kä bul cuɔ̱ŋ kɛl. Ca ku lɔ päth bul ca wä ku lɔ jɔw. Kual guil nuɔr wä nhɔr wä di. Mëë kual ar yɛ pan jiɔ yɛ bɔl gɛɛkä. Ciɛ wä nanɛ. Yes, tɛ bul jiɛ ti ben kɛ nhial, kɛ bul gɔw ti a piny. Bɔl kɛ liw cɛ jiɛk. Kä lek kɛ liw cɛ jiɛk. Kä lak kɛ liw cɛ jiɛk. Kä dinäi kɛ liw cɛ jiɛk. Kä dak kɛ liw cɛ jiɛk. A dak kä rɛw. Rɛy lɔk cɛ jiɛk. Kä laŋ cɛ jiɛk. Kä nyɛ liɛth cɛ jiɛk. Kä guaŋ cɛ jiɛk. Kä ma thiaŋ wä ni mi cɛ jiɛk. Thil ram mi jiɛk kɛn gar bial. Tanɛ ni di jiɛk tanɛ ti gɔw. Mi gat nyɛ kiɛɛr jɔw yɛn kɛn i̱ jiɛk rɛy gat ja̱ cɛ lun gat ja̱ dial i̱ jiɛk. Mi gar wä may kɛn gar wä kɛn ŋa kɛ ŋa cikɛ jɔw wä ni mi cɛ lun wä ɛn nɛ, ɛ gat jiɔ dial i̱ jiɛk. Mi yi ko̱r wɛ a jɔw kui̱ mɛ ɛn ɛ muc na mislead cɛ ti lat cieŋ lat ca wä nɛ nɛ. Puɔ̱n ɛn jɛ risala mi lat ɛn ko̱r wɛ ɛn jɛ message lat kɛ mi lat kɛ na gar wä nɛ. Ɛ kɔn den ɛ pal piny ɛ den ɛ bɛ nyuur ɛ canɛ dɛ pal SPLA duun SPLA mɛ nɛ mɛ thuk kɔn. Bi na ta thin kä bo̱o̱n a kɛ buɔm nɛ. Lat kɛ ko̱r wɛ a kɛn diaal kulu. Lat nɛ nafsi message ar gar wä jɛn message a lɛm no cɛ lat kɛ duɔp dhi diɛn. Ko tɛ ram dee no̱o̱ŋ duɔp dhi diɛn. Ko rik ni diɛn no̱o̱ŋ ta pay rik ni diɛn no̱o̱ŋ rik ni diɛn no̱o̱ŋ rik. Ba rɛy tɛ cɛ yɛ. Bi rɛy tɛ kɛ cor bä. Bi rɛy tɛ yɛ ni kɛ kam na rɛy dee rik. Deri la deri tar deri tar dee te cor bä dee te kɛ lam from dee te ŋu kɛ diaal ŋu dee nɛn jɛ riŋ nan. Ɛn ɛn jɛ riŋ nan. But ba bɛ lɛl ba bɛ thal kɛ thal ni go̱o̱l bɛ wä la go̱l bi na guic cɛ rɛ mɛ go̱l la guic cɛ yɛr dɛ diɛn ɛn ɛn jɛ riŋ kɛl ɔ. Guic yɛ cor bɛ yɛ riŋ diɛn ɛn jɛ riŋ kɛl ɔ. Ca thal ɛ that mi go̱l la bɛ ben ko̱r a jɛn bɛ ruac kɛ nak duɔp diɛn bɛ na bɛ kon bi Riɛk Macar ba lony cäŋ wa lony nɛkɛ 27 years mi lony jɛ Nelson Mandela ma yiɛn kɛ wa in ŋa̱c ŋɔa. Nelson Mandela cia la para kɛ yiɛn Nelson Mandela wala ca yiɛn ba lɛ lony ni kɔn kɛ wa in ŋa̱c kɛ ŋɔa ti ca ŋɔa ŋa̱c kɛ. Na tɛ jaŋ ɛ tɛr ɛ jɛn. Ma ba bi loc ni duŋ 1991 ba bi loc ni jɛ kɛn. Ɛ tɛr. Thilɛ king mi ya America fɛ king mi yikɛ nyieny mi yuɔ päl. Wɛ a go̱rɛ history. Yɛn nuɔrä kä yɛn kɔn jia yɛn jia i̱ wä ma nɛy ti kɔn te kä pan ti kɔ kiɛŋ nuɔrä. Wɛ a kuɛn a history ni nyin king ni diaal te ca na. Thilɛ king mi ca America kä cuɔ päl ɛ king ni diɛn. Thilɛ king mi ya America mi cuɔ päl ɛ king dädiɛn. Mark my word, muɛŋä kɛ tham. Thilɛ kuäär mi ya America fɛ kuäär wänä mɔ kä cuɔ päl ɛ kuäär dädiɛn thil kä jɛ. La wɛ päl ɛ li̱w. Kɛ cɛ nä kɛ bɛ yɛn bɛ ti luaam ni li̱w luaam. Wɛ kuɛnä kɛ history nä. Wɛ kuɛn history nyin diec ni diaal nyin ko̱rä diaal. Thilɛ king mi cuɔ America fɛ king mi yuɛ päl. Alɛ ba luny nɛɛkɛ ko̱r. Bi nɛɛkɛ kulɛ nyieny kɛ na ba wä kam raakɛ ko̱r. King mi yi kään ɛ king mi ci nɛɛkɛ ŋɛɛny mi ca wä luny kɛ ko̱r kä king mi. Ca king mi kul defeat ca king yɛn ca wä luny ɛ kɛn. Jɛn king la kään mɔɛŋɛ kɛ tham. King la kään la jiɛ ji̱ kɛ ba wä luny ɛ kɛn mi a käpɛ king mi rɛy ko̱r. Bi ji̱ kɛ kulɛ jiɛn ba wä luny ɛ kɛn kɛ ko̱r. Ba king mi kul defeat. Ba king mi kul luny ba kul nyɔk luny wi̱i̱ kɔam. Salva cɛ Gat Macar dee käpä banɛ jɛ bek bɛ Gat Macar lony, bɛ lony kɛ lɔw, bɛ lony kɛ ganun, bɛ lony kɛ ŋu. Ɛ tɔ diaal tɔ mä kanɛ jɛ ca itɛɛr kɛ ko̱r nɛ ɛn duŋ ganun ti kɔn cɛ kɛ bi lony ɛn jaŋ. Mä kanɛ te banɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n no̱o̱ŋ cɛ jiɛn ci UN wä canɛ jɛ nɛn. Ŋu mɛn rɔmɔ. UN cɛ wä canɛ jɛ nɛn. Ci IGAD cɛ wä canɛ jɛ nɛn. Cɛ kɛ luäŋ kärɛ kɛ luäŋ ka̱m raar. Ci IGAD wä kärɛ ka̱m raar. Ci UN wä kärɛ ka̱m raar. Ci Mɛrkɛ mi wä kärɛ ka̱m raar. Ɛŋa mi guɛy nɛ ciɛ bi ka̱m raar. Ɛ kɔn. Gaat kɔn kɔn mi kanɛ ka̱m raar ɛ kɔn. Trump bi ka̱m raar, mark my word. Believe tɛ Gat Macar mi bi Mɛrkɛ mi jɛ wä ka̱m raar kä bi Australia ka̱m raar, bi Kenya jɛ ka̱m raar mɛn rɔɔdu. Mi li̱i̱ bi ni ɣöö tɛkɛ duɔ̱p lam mi bi Kuoth a bɛ wä luny tɛrɛ wuri alä Puɔl Nɛŋ kuɛ a jiɔ Puɔl Nɛŋ duɔ̱p lam bi na. Cɛ la duɔ̱p lam kɛ lɛpɛ ca jiɔ Puɔl Nɛŋ duɔ̱p lam bi na. Mɛ tɛkɛ mɛ bi duɔ̱p lam ka̱m raar tɛrɛ wuri mi cɔl a Puɔl Nɛŋ alä banɛ Puɔl Nɛŋ banɛ jɔl ɛ näk. Banɛ Puɔl Nɛŋ banɛ jɔl ɛ näk. Ɛ jɛ ri bi duɔ̱p lam kulɛ bä raar liɛŋ ɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak ɛ jɛ wä wi̱i̱dun lar yɛ mɛ yɛn wä diaal liɛŋ ɛ jɛ. Chief staff dan mi ca käp ɛ wä ba lony. Biɛ lony kɔn kɛ ko̱r ciɛ bi lony wuri al Puɔl Nɛŋ. Ko̱ŋɛ jɛ Puɔl Nɛŋ mi wä yɛ wä lony ba replace ɛn duɔ̱p lam. One day. Guiyɛ ni replacement nɛn ni jɛ. Kä Kiir guiyɛ ni ɣöö mi wä Gat Macar wä kään ba juɔc Gat Macar bi Gat Macar bi la kuäär nɛn ni jɛ kɛ nɛ Salva. Guiyɛ dee nhɔkɛn. Ma la ruac ji̱ kɛ lɔc ji̱n kärɔa guiyɛ dee nhɔkɛn. Ma kuec lueth ba replace ran a ku cal kɔn ɛ Gat Yɔal ɛ Gat ɛmɛ cɛ kuën kɛ wur Yɔal ɛ Ezekiel lo Gat Kuɔth mi la bo Ezekiel Barkat, Ezekiel Warap. Ezekiel Kiir Mayardit cɛ kuën kɔn. Cɛ lat cɛ rɛ kɛ muŋ, but frankly. Mi liɛp nɛ ɣöö tanɛ garɛ kɔn ti ba lony kɛ ganun kɛ lɔw kɛ ŋu lɔw yɛ wä ni kɛ duni cɛ wä ni kɛ di̱t tanɛ pa̱ny. How long lɔw mi guɛy ni jɛ? Ma lɔw pa̱ny nan da wä kɛ wä nan. Ɛ lɔw mi liɛp nɔ ba gua̱n inä kɛ bi gua̱n iliw kɛ liaadɛ. Cɛ lɔw mi liɛp kɛ nɔ tɛkɛ lɔw ma lan ni jɛ. Dualä kɛn kɛ yɛ kä ɣöö ca jiɔri ɣä ca kum. Dualä kɛ yɛ ku ba jiɔni nɛ wuri cɔalɛ Puɔt Kaŋ ca kum. Dualä kɛn kɛ ɣöö ba jiɔ duɔp lamä ca kum. Dualä kɛn kɛ ɣöö ba jiɔni nɛ wuri cɔalɛ arɛmɛ a ca kum la parliament a ca kum. Dualä kɛn kɛ ɣöö ba la̱r yɛ. Kɛ ɣöö ka jɛ bi ko̱t thi̱n der kɛ ji̱ bä lony. Kɛ ɣöö mi wä lony in te kɛ ɣöö nɛy ti ca bä lony puc banɛ kɛ lony lap kɔn der kɛ ji̱ wä lony puc. Lo̱kɛ ni kuay la tɔ̱ɔ̱c kɛ kɛ wä ciakɛ bi wä lony ba jɛ ba kɛ lony, ba kɛ lony, ba kɛ lony. Naŋ kɛ yɛn amäni ɣöö ci nɛ kɔn. Cikɛ ba nhiamdan. Kä jɛn an kui̱c kɔn mi kui̱c kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Amäni ɣöö ci muɔɔr alan cɛ li̱w. Mi wä muɔɔr alan li̱w. Ba kɛ na kɛn. But mi wä muɔɔr alan mi wä te thi̱n kä wä nɛ kɔn wä ŋun nɛ ko̱r bi nɛ kɛ lony lazim. Ma la jiön ɛ kɛ ŋun nɛ ko̱r bi nɛ kɛ lony lazim. Ba ŋa̱c kɛn wä gar ba kɛ ji̱ lony nɛ kiɛn a puc. Lakin mi la bɔ̱ny ɛ ba lony ɛ ganun, ganun mi lär jɛn. Ma bɛ kɛ kum duɔ̱p in go̱rɛ. Ganun mi lär jɛn, mi lär jɛn jaŋ. Mɔyɛ ŋä kɛ star. Mi nan star ɛ cop nɛ kɛ 99 mi nan. Ram bikɛ lony jɛn kɛ lɔw kɛ. Bɛ kɛ lony jɛn kɛ lɔw kɛ. Ɛn lap jɛn. Jɛn dee liv ni. Kä jɛ ram bi raan kum jɛn, kä jɛ ram yiɛ raan jɛn. Tɛ gith mi kulɛ kɔn tuɔɔk. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn nuɔɔrɛ ŋa̱c jɛ biaŋ dɔl di pay muay wä lat. Cɛ dɔl, cɛ wä dɔl liɛŋɛ ka karɛ dɔl yɛn bä cɛ wä dɔl kɛn. Cɛ kɔn ti mi dan. Cɛ jiök kuɔt puɔ̱nydɛ kuɔt, kuɔt lam nyaw, nyaw kuɔt. Kɛ thok nuɔɔrä di diɛn nyaw, thok ɛmɛ kuɔt. Nyaw puɔ̱nydɛ lam nyaw, nyaw mɛ nyaw. Mi ciɛ nöŋ kun, ci kun nöŋ kun mɔŋ kun. Lam kun mɔŋ kun, mi ciɛ nöŋ nhiam nyawä. Ci nyaw ku jiök kun kuɛ mär kumɛ. Nyaw puɔ̱nydɛ, ciɛ jiök kum ɛn kuɔt, ciɛ jiök kum kun. Kä nyaw nakɛ jɛ buɔth. Ciɛ kulɛ jiök kun mɛ kumɛ. Kɛ guiy guiy jɛ what kind of law that he will apply. Kuɛ guiy ni ji̱ kɛ rɔadu ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɛ law ti cɔal di derɛ apply kɛ kun. Ɛ jɛn puɔ̱nydɛ ɛn kuɔt. Wee jɛ. Derɛ kɛ, derɛ cɛrɛ kɛ dum ciɛ tuaydä. Ni ji̱ kuɛ Jubɛ. Mëë kulɛ tekɛ nyamɛ dan. Mëë kulɛ tekɛ nyamɛ dan. Ci kulɛ duel kɛn raan. A kulɛ jɔbɛ duel a ji̱n girlfriend ɛ ban mɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Ku gar la muɔ̱ɔ̱ŋ, ku gar jɛ la jiön ni. La nyamar ji̱n nyamɛ beautiful lɔŋ kä tin kɛn duel, ci gar duel kä tin kɛn duel kɛ darɔ. Ku ɛ la jiön nyamar ji̱n nyam beautiful lɔŋ. Ti lɛr mi gɔaa, ti kɛ ciö ti gɔw, ti kɛ nhiam mi gɔaa, gul ti kɛ duɔth di nyin gɔw nyamar. Mim ku ci kɛ taak gɔaa, cok ku ci bi mi gɔaa kueŋ, ji̱n ci mɛ lɛl, lɛt du cɛ tenɛ. Tɛ garɔ kulɛ jiɔ waa. Ma gar ciö ma. Ji̱n ruacdɛ ji̱ la mi ŋän ŋän yaŋ. La mi ŋän ŋän nyimuɔɔr ŋän. Ba ɣɔɔ däŋä bä tɛ ta̱a̱rɛ nɛnɛ. Ɛ mi di go̱o̱r ni ɣöö nɛnɛ bi cay lam ni ŋän ɛ wän. La mi ni ŋä ji̱n nyamä duŋ gɔaa. Kä cä bä rɛy duëël. Ɛ ji̱n nyamä duŋ gɔaa, ji̱n nyamä beautiful ti lɛ ti nyin gɔw. Ta̱a̱ duëël kɛ ji̱ kɛɛl. Ɣɔɔ ni ŋän ɛ bä tɛ ta̱a̱rɛ. Nyɛ ciɛ tuay na. Nyɛ kuɛ Jubɛ. Ɛ jiɔn ni gat a ɣɔɔ ni ŋä bä tɛ ta̱a̱rɛ yaki. Litu, litu ana kira ni buaka. Te malu bi kɛlɛ maana ana oko taki. Ita bunus maana min gibel, ita bunus maana min ana oko taki wala ana bagar taki. Litu ana kira ni buaka be dar taki. Ɛ jɛ na tin yɛn tin no. Ɛ jɛ na gɔnɛ ni ɛ wukum pɔy nɛ cɛ thuo jɛ nyal. Ko tɛ tɛ garɛ mɔ. Ɛ nyal tɛ tɛ garɛ mɔ. Garɛ lɛ ku lɛ wala ni nanan. Kɛ tɛ garan tɛ tɛ dɛ. Karan jɛ ben kɛ jɛ duel. Ɛ jɛ tan tɛ kɔn. Kɔ liɛp dɛ ne wun nɛ nɛ. Ɛ tɛkɛ wä kum ba kum nɛ naath ɛ jaŋ. Ɛ ki cɛ wä wi̱c muɔ̱n canɛ jɛ nɛn. Kɔn den tekɛ tɛth mi gɔaa. Ci gat cɛ, Kuoth la nyuth kɔn ti gɔw. Kɔn kuanɛ kɛ la lo̱nɛ. Kuoth la nyuth kɔn ti gɔw kɛ lel yal kɛnɛ gaat kɔn. La nyuth kɔn ŋɔa Kuoth. Kuoth cuŋɛ kɔn kɛɛl. Banɛ kulɛ bä ni Kuoth bɛ kɛ lo̱c. Kuoth cɛ kɛ thuk kɛ luɔ̱ny ɛ gaat. Lakin kɔn. Mɛ kanɛ pa̱a̱t a lar. Kuoth cɛ pa̱a̱t dɛ cɛ lar. Kuoth Nhial cɛ pa̱a̱t dɛ cɛ lar kä garä. A kɔn ti pa̱a̱t dan kanɛ jɛ lar. Kuoth cɛ pet dɛ cɛ lar. Kɔn kanɛ pet dan kanɛ jɛ lar kɔn nuɔrä. Kuoth cɛ kɔn nyuɔth ɔ jaŋ ɛŋa cɛ i̱ gat cɛ naŋ. Cɛ kɔn nyuɔth ɔ jaŋ ɛŋa. Ci i̱ gat cɛ wä. Ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn ɛ ɣöö cɛ kɛ bi luny ɛ garä. Ci in buɔyni ci kɛ bä wä. Ca kɔn nyuɔth mi gɔaa Kuoth ɛn ɣöö mëë ci wut in cua lɛ. Ɛ garɛ cɛ wä märhom mëë ca mëë ci kulɛ wä li̱wɛ mëë cɛ wä. Ca wä jiɔ bi wä nä kä Museveni. Ca kɔn nyuɔth kɛɛl thi̱n ɣöö garɛ cakɛ bi luny. Kɛ ɣöö kumdiɛn nanɛ kä ram kum kɛ mi yiɛn kɛ nanɛ. Ca nyuɔth kɔn. Ci i̱ gat rɔɔdɛ nyɔn kɛ wä ca jiɔ bi rɔ jɔl wä kɛ wä nä kä Uganda nä kä Museveni kɛ jɛn buɔ̱mdiɛn. Bɛ wee jiɔ ba luny ba kä luny ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn. Ci UN bɛ wä ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn wä nɛnɛ thilɛ gaat kɔn ti ba luny. Ɛŋu mɔ nyan ɛ go̱o̱r? Mi nyuanɛ kɛ liɛp ɛ ba kä luny ɛ ba kä naŋ kä ma kamɛ thiaŋ ɛ ba kä naŋ guɛ mɛnɛ ɛ ba kä naŋ. Cikɛ wä mä ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n diaal mi kual ni wi̱i̱ mänɛ yuk ɛn kul ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ wä. Mi banɛ kulɛ nyɔk liɛp ɛ ŋa̱diɛn. Kuoth cɛ rɔ mar kɔn ba cɛ nyuɔth kɔn ni ti Kuoth ci cuɔ̱ŋ kɔn kɛ nyuɔth kɔn ni ti cakɛ bi luny. Ci Kuoth ɛ nyuɔth kɔn mi kual lɛ nyɔk go̱o̱r kɔn nuɔrä banɛ pal i̱ ca Kuoth ɛ thi̱n bi Kuoth kɛ luny. Kuoth bɛ ku luny ti Kuoth cɛ na naŋ ka garɛ wä luny. Kuoth cɛ nyuɔth kɔn wä garɛ cakɛ bi luny. What we are doing exactly? We are just nyuur kɔ lɔrä. Randa nɛ kɔn cakɛ bi luny ma kanɛ ko̱r ɛ kanɛ jɛ tɛr. Ɛ kanɛ cop ɛn jaŋ banɛ ba thanɛ kɛ ɣɔŋ ki̱rɛ banɛ käp kɛn ki̱rɛ banɛ kuɔ juɛ kɛ ki̱rɛ banɛ käp kɔn nuɔrä cakɛ bi luny ɛ garɛ. Ya Riala Odingo, thank you. Marhum Riala Odingo. Mi kanɛ kuɔ mi kanɛ kiŋdiɛn käp ɛn jaŋ kuɔ cɛ kiŋdan cɛ käp yɛ la lan lan rɔdan thuɔ. Cieŋ lo̱w jɛ ba cɔl ɛ kiŋ Gat Macar, ba cɔl ɛ kuäär, ba cɔl ɛ ŋuɔ, ciöt ɛ ci go̱r ɛ cɔl ɛ kɛ jɛ. Ciöt ɛ mi cɛ kuäär an käp, ciöt ɛ mi ɛ kɔn käp kɔn wä cɛ gar kɔn ɛ bi buɔ̱m cɛ kɛ käp. Cɛ gar kɔn te nhiamdan cɛ kɛ käp. Ji̱n bi wä dɔ̱ŋ ɛ lat jɛ wä, ni ŋä ni cɛ bumɛ kɛ ci ŋa bumɛ kɛ biɛ naŋ kɛ tha̱a̱ŋ an te na kɛ moc ci la te kɔn guic jɛ ram ɛ ciöt ɛ mɛ, cɛ Gat Macar ɛ cɛ kap nhial lɔ̱ŋ kɛ cɛ pral la ni ji̱ thuɔ̱k. Gat Macar te nhial mëëdan kiŋ ni mëëdan cakɛ cɔl ɛ, ca cɔl ɛ kua̱r cɔl ɛ kɛ kiŋ ni. Ɛn ɛ kuäär mi ci na ruac cɔal jɛ kiŋ cɛ kɛ ni la ca dɔ kiŋ David ɛ kä ruac ni ji̱ Israel kä rɔ̱diɛn. Ɛ wee jɛn ruac ji̱ Israel ɛ kuäär kä Israel ca cɔl ɛ kiŋ. Kɛ Israel mi da luc ni kä Bible biɛ jɛ riɛr kɛ ni jɛ ɛn kuäär tu kiŋ. Kɛ kɛn ci kɛ kɔn ni go̱r wä ba te kiŋ ni cie mi te tha wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ kiŋ ni mi jiök ɛ Kuoth ɛ kɛn mi da te ni kɛn kɛ kuäär lɔrä. But cikɛ bä ba te kiŋ bakɛ jɔk Kuoth wun ɛn kiŋ ɛmɔ ɛ ba te kiŋ ca cikɛ te kiŋ. Kiŋ a ram mi ruac ni naath. Mi liɛŋ kɛ ɛ ji̱ ciëndiɛn, mi liɛŋ kɛ community mi di̱i̱t, liɛŋ kɛ nation ɛ jɛn kiŋ. Gat Macar liɛŋ kɛ jɛ nation. Salva liɛŋ kɛ jɛ nation. Ɛ Salva puɔ̱nydɛ kä South Sudan ɛ kiŋ cɛ ruec for more than 15 years ma cɛ la kiŋ. Ɛn kiŋ ɛ därɛ nyɔk go̱r ɔ kiŋ ŋa̱diɛn ɛ Salva. Ma jɛn tɛ pany ɛ kiŋ Salva. Ci kulɛ gaak kɛn ɛ kiŋ Riek Machar. Jiɔkɛ jɛ kiŋ Riek Machar wä dhɔr a cärɛ bi lot. Wä ji̱ mɛ cärɛ bi lot. Ɛ wä kä bä kingdom du bɛ mat. Ŋäc yɛn nɛ wala mat kɛ kingdom ni. How many kingdom ti ca mat? United Kingdom nɛ anɛ mɛ. Ɛ United Kingdoms. Tɛ kingdom mat ni kɛ. Ɛn Irish mi dan ɛ kingdom ni gol tɛ pɛl a ti la lɛ Wales. Ɛ tɔ kɛ Wales ŋu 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 ŋu. Kɛ mat ni kɛ. A täätɛ pay mɔ canɛ isap dan mol ba kɔn marɛ. Ɛ jɛn jaŋ. Mi canɛ go̱o̱r ɛ gɔaa. Ko cɛ spokesperson ɛ kɔn cɛ kɛ naŋ. Cɛ kɛ jakä spokesperson ɛ kɛ. Cɛ dee kua̱r dee nä kɔn diɛŋ naŋ cɛ kɛ ja kua̱r dee nä kɛ. Cɛ kɛ ko̱o̱r nɛ kɔn diaal cɛ kɛ ko̱o̱r la ŋä ram bum bɛ kɔ. Yɛn nuɔrä. Ŋäc yɛn mi la̱r kɛ ja̱a̱ŋ kui̱ rɛ pa̱ny ti go̱o̱r kɛ nɛ ŋä ba ŋä kɔ duŋ nhɔakä yio̱w dee pa̱ny adɛ cɛ dee te rɛy thor biɛl ɛmɛ. Mä nhɔakä yio̱w mi go̱o̱r ba ŋä kɔ kɛ kɛn ja̱a̱ŋ dee ŋä banɛ kɔ. Ca lar ɛ kɛn nya ɣɔn ɛ kɛn bikɛ ruac kɛ ŋä ba lɛ yɔ̱r kɛ radiɛn mɛ nuɔɔr bä wut ɛ pa̱ny ji̱n dee lɛl niɛn mi mɛ lɛl bikɛ yɔ̱r nanä kä Jubɛ ca bi la ni ciötkiɛn kɛ I don't want to expose nobody. Ŋot gua̱diɛn. Bikɛ yɔ̱r nanä kä Jubɛ bikɛ yɔ̱r ni kɛ dɛn tɔaŋ di muc mɛn di mɛn lɛl ɛ ba duel yuɔr piny ɛ ba duel pay off ba nyiŋ dial pay off. Dhiri ben kä South Sudan, dhiri media päl, dhiri rɔɔdu mat. Ti jɛ ŋuan tuɔkɛ, lakin jɛ kɛ ŋa I'm very strong, ca go̱rɛ yio̱w kiɛn. Tuŋɛ wum nhɔk yio̱w la kui̱ ni cam kun ala bi den tɔŋ cɛ wä duɔl ŋa yio̱w. Mëë cikɛ, mëë cɛ yio̱w cɛ ran gaara muɛŋ yio̱w ti bä cam. Ŋa yio̱w ala Clubhouse. Dɔlɛ jɛ bia dɔlɛ mi gɔl ala Clubhouse ca, ta liŋ piny. Ca wä yak in dɛŋ ma te piny dhadu jɛn video de cɛ nɛ kiɛn yio̱w muɛŋ yio̱w ti bä cam. Ko video la wa tɔn, nɛ video ba tɔn si kɛn yio̱w. Ca wä naŋ kɛn bi dam ni jiɔ yɛ wuni muɛŋ yio̱w ti bɛ cam. Ca wä den tɔŋ mɛ pɛlɛ cɛ kä cikɛ yio̱w ti bɛ cam. Lakin kɔn ja̱ŋ ma yio̱w ti bɛ cam ma kuanɛ jɛ dɛŋ bɛ tɛl ba kɔn nuɔrä. Nuɔrä ma dee kɔ kɛ 10,000, 15,000 dee kɔ. Ma ni ji̱ ram kɛ ni yuɔr piny ji̱n ja̱ŋ mɔ. Dee nɛ kɔn dɛŋ ma duŋ yio̱w ni mi ci dɛŋ ku com ni kä duŋ yio̱w ni ɣöö dɛŋ. Ɛ ba nɛ luɔk kɛ kok kɛ yio̱w. But ŋäcnɛ ni jɛ wä dɛŋ canɛ bi luɔ̱ŋ kok kɛ yio̱w. We know it very well. Dɛŋ ram mi jiɛ jɛ nɔn tɛ piny ŋäcnɛ yɛ. Ni ti kɔn ŋa̱c a wä dɛŋ ŋa̱cnɛ jɛ. Ciɛ wä go̱rä ni yio̱w. So yɛn a jɛn tɛm mi cɛ dee lan ni jɛ ca ku liŋ ni jɛ kɛ nuɔrä. Cɛ ca lar kɛn. Kɛ lan ni jɛ mi frankly mi ca lar open. Kä Clubhouse. Mi ca lar frankly open. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ca wä dɛŋ banɛ ba den ni jɛ kɔ banɛ luɔ̱ŋ. Ca kam ja ran ja̱a̱n kä Australia ci ruac kɛ ŋä dhol jɛ ŋä ca na ja̱a̱n ni kɛ ruac kɛ la dɔal ni kɛ. Ya kan ni na mumkin resilek, like, 500,000. Di ciön yuɔr piny kɛ 300. Ɛn then duɔth tɔ̱ kiɛn ɔ ɛn dee ruac kɛ Adut, ɛn dee ruac kɛ Salva, ɛn dee ruac kɛ ŋa ta connection ta ruac nɛmɛ ta connection mɛ gɔaa kɛ Gorgori, ta connection mɛ gɔaa kɛ ni kɔn te yio̱w kɔn, te ni kɔn gar dhɔaar mɛnɛ, te ni kɛ dee ni ruac kɛ raan kɛ Jubɛ dee kɛ jɛ ka account du. Just kɛ di la rɛ wunɛ nɛ ji̱n bi ruac kɛ social media bi ɛ kap cuɔ̱ŋ. And then bi motivation lɛ kɛ Nuɔr bi ɛ kap cuɔ̱ŋ yak ji̱n kun Nuɔr kukɛ motivate ci dhɔl ni nyin tiɛn ni ŋuan ca ji̱ guɔ̱rä kɛn ni mäni nyin ŋuan ca ji̱ guɔ̱rä kɛn. Kɔn lor dee ni ŋɔa yuɔr piny cä dɔl kɛ cä kɛ jɛ yɛda, we a go̱r a diɛn. It's not me ŋän cä go̱r yio̱w ŋän ladä ŋuɔdɛ ladä kɛ ninä kɛ ŋuɔdɛ. I'm okay, I'm healthy. Thilɛ mɛ go̱o̱rä kɛ yɛ. Ɛn cäŋ cä li̱w bä cäŋ cia kamä ŋuɔdɛ bä li̱w. Cɛ lar jɛ ram ɛ bɛ wiɛ. Ɛ ciek mi di̱i̱t kä bɛ wiɛ cä ciötdɛ bi lar ciek di̱i̱t. Ɛ ciek mi di̱i̱t kä bɛ wiɛ. Ciek mi di̱i̱t mi dɔ̱ŋ la ŋäc yɛn kɛ la ŋäc yɛn ruacɛ kɛ social media ŋäc yɛn. Ɛ bɛ wiɛ cɛ ŋäc yɔ gatdɛ. Di di̱t kä päl diaal ji̱n di rial kä ɛn bä ruac kɛ Adut bä ruac kɛ ŋa bä ruac kɛ ŋanä bä ruac kɛ ŋanä. So ji̱n di rial kä diri mobilization ko ji̱n mi duɔ̱ɔ̱r ya lar kɔn ja̱ŋ la ŋäc ni ci lar ɛ bɛ tuɔɔ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r ca lar ni kɔn ja̱ŋ diaal cäŋ a ja̱ŋ ci nɛ ŋi̱eec cäŋ a ja̱ŋ mi kui̱ thok Nuɔ̱ɔ̱ri ci nɛ ŋi̱eec. Te pany tuɔɔk la wa can translate dunu. Man dɔŋ diit mal ma gɔaa mal diit lɔŋ kä yuta. Man dɔŋ diit kä yuta mal ma diit lɔŋ mal ma gɔaa. Cuɔyɛ lɔ kä cakɛ lo̱k kɛ wä nɛ thiɛ duɔ̱ɔ̱r cakɛ lo̱k kɛ wä takɛ yio̱w. Lakin dignity dee cayɛ dee kɔaŋ in den tɔk. Yɛn i̱ diaal biaŋ kueth biaŋ wä lɛl biaŋ wä den tɔk dɔal ni yɛ. Ko dignity dee ŋän ŋä Nuɔ̱ɔ̱r ca dapɔ ŋä Nuɔ̱ɔ̱r kä bä li̱w la Nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛŋ bi pel liaak wä ca ŋä moc kɛ yio̱w. Ciɛŋ bi pel liaak wä ca ŋä moc kɛ 50,000 kɛ 500,000 kɛ 100,000 kɛ 1 million. Ciɛŋ jɛn bi ŋä pel liaak. Kä ciɛ jɛn bi gar kä gaŋ 1 million bɛ gar gaŋ ci bi liw gar dee kɛ liw cäŋ takɛ 1 million dee kɛ liw gat kä. Tëë Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ most important than 1 million mä kä miŋä. Tëë gaat Nuɔ̱ɔ̱rä. Lenyɛ 1 billion. Lenyɛ jɛ billion lenyɛ jɛ. Mun Nuɔ̱ɔ̱rä mi nan lenyɛ 1 billion. Cäŋ ca pieth ni yɛ kɛ 1 year derɛ nɔŋɛ 1 billion ni dee wee dee kɔn ŋä mi. Mä tekɛ Nuɔ̱ɔ̱rä mun diɛ. Nɛrɛ ji̱ käny na mi a pieth ni lɔɔrä mi la donyɛ kɛ four season. La pieth na kɛ four season rɛ ji̱ käny. Four season. Rɛ ji̱ käny pieth na kɛ rɛ ji̱ käny. Four season. Pieth na kɛ rɛ ji̱ käny. Ɛn four season. Mɛ tɔɔ kɛ pieth mɛ gɔw naath. No̱o̱ŋ kɛ more than billion of dollars. Billion, nan million, billion dollar no̱o̱ŋ kɛ jɛ. Rɛy Pangak. Rɛy ti kɔn te Pangak la liac ti kɔn bara kɔn la nɛnɛ liac ti kɔn nɛ rɛy ti kɔn nɛ rɛy ti kɔn pa̱nykiɛn mɛ ca kueŋ ni kɛ kɛ istismar. No̱o̱ŋ kɛ billion of dollar kɛ rɛy ti kɔn. Ɛ intac. Ca dam te piny ca ku lat. Rɛy te piny Nuɔrɛ ca lat. Ca wä yel an te piny ca lat. Wä yel te kɛ Bentiu. Mɛ ca nɛ käp lap kɔn wä yel an kɔɔ kɔn. Cäŋ kɔɔ jɛn ŋuɛn mɔny tuilɛ wä yel nan ca wä kamɛ ya jakä minister wä yel, ɛ wä yel ŋuɛn mɔny tuilɛ cäŋ kɛ la kuɛ a kam nɛ jɛ wä ɛn, ɛ wä yel Bentiu biɛ kɔa ji̱n ŋuɛn mɔny tuilɛ ji̱ ram mi nan in biɛ la kɔ. Ɛ ŋuɛn mɔny tuilɛ nan mɛn mɛ kuɛɛr la wä yel lɔrɔ mi. Cäŋ la tuil kɛ wä Gatluak. Mɛ ca jiɔ wä yel duɔrɔ mi nan biɛ la kɔ ji̱n. Tuut dee a riaŋ ni leny ni a riaŋ nan. Jɛ lar yɛn ji̱ Jubɛ kuɛ ca yɛ ŋäc kuɛ yɛn mi̱eth kɛ yɛ tir kɛ kuakun. Ni ji̱ Tut Kɛw mɛ ɛ kui̱n rɛ pa̱ny wä yɛn an biɛ la wi̱i̱ ko̱ jɛ lap nɛ ji̱n wä yɛn nan. Ɛ ji̱ Tut Kɛw kɛ biɛ la wi̱i̱ ko̱ jɛ lap nɛ ji̱n ŋuɛn mɔny tuil. Di riaŋ di na dial leny kɛ riaŋ. Di riaŋ di na dial leny kɛ riaŋ. What I was telling you, bɛ cual jɔw tak information mɛ wa wä receive. Tɛ ram cual mɛ very important. Mɛ yɔr a guɛ mɛ gɔaa mɛ tɛk information mɛ bɛ receive. Mɔ ɛŋa kɛ chance a information mɛ a wä wa receive. Bɛ ben jɔw nɛ yɔk a thiaŋ nɛ wä dɛ lɛt. Yɔk a thiaŋ mɛ tɛk mɛ wa wä ji̱ tɛ pany bä liɛp ɛŋa yɔk a thiaŋ bä bɛ raar bɛ bä kuën ti nyin ŋuan ti kɔn in cɛ wä jiɛ. Ram ɛ cieŋ yɔr kä mɛ tɛk information mɛ go̱r a ŋundɛ. Cɛ pal wä lakin bɛ cuɔp lɛɛr. Bi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl bia but kɛ mal bia niɛn kɛ mal. Tɛrɛ mɛ dhil ku yɔrɔ kap tɛrɛ wa thuɔrɔ yɛ ŋin free dhin ŋin yɔrɔ kɛ wa thuɔrɔ yɛ ram yɔni mɛ tɛ mɛ go̱r bi thiek ŋä kɛ tɛ mɛ go̱r bi lar ŋä. Please, you highly welcome bɛ gä tɛ tɛ fashion show and then bi yɔr. You welcome mi mal Kuɔth bɛ tekɛ yɛ kɛɛl.